teman-teman, kembali lagi di channel kami. Sekarang kami mau membuat squishy dolls. Penasarannya? Yuk ikuti kami terus. Ini dia aturan teman-teman. Ini ada 14 squishy. Ini alat dan bahannya. Ini daftar dolls-nya. Ini buat cabut nomor. Ini buat menggunting. Ini buat nusuk. Ini buat nyoret. Ini buat duduk nanti. BTW ini bangku ya teman-teman. Nanti ambil sisinya dulu. Terus cabut nomor pakai ini. Ambil satu ya teman-teman. Terus dibuka ya teman-teman. Dapatnya nomor 11 teman-teman. Sorry ya kalau ada suara kakak aku. Ini nomor 11 ya teman-teman. Pijak squishy bermerek 7 detik. Jadi ini yang dipijak ya teman-teman. Selama 7 detik. Begitu teman-teman. Tapi yang tadi cuma contoh ya teman. Sekarang ini mainnya beneran ya. Yuk kita mulai. Jadi aku sama kakak aku sweet dulu ya teman-teman. Jadi kita mau sweet ya. Sweet. Jadi aku menang. Jadi aku duluan yang ngelakuin kayak tadi. Aku pilih ini ya teman-teman. Cabut nomor dulu. Dapatnya nomor 3. Gunting squishy bermerek. Jadi karena ini nggak bermerek, ini common. Bermerek maksudnya yang license. Karena ini common, jadi aku tukar sama yang license. Tukar sama yang ini. License by Coldy. Ini bakal kita gunting. Udah kan? Udah. Sorry ya lama. Jadi ini squishy-nya. Sebenarnya aku nggak rela, tapi ya udahlah. Oh my god. Sayang. Kayak mamaku gunting wortel di dapur. Udah deh, nggak apa-apa. Ini udah ya. Sekarang aku mau pilih yang ini teman-teman. Cabut nomor. Dapatnya nomor 11. Jadi nomor 11 itu pijak squishy bermerek 7 detik. Pijak squishy bermerek 7 detik. Pijak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kita lihat hasilnya. Nggak ada apa-apa. Ini udah. Sekarang aku milih ini. Cabut nomor. Dapatnya nomor 12. Lempar squishy keluar pagar. Maaf ya, aku harus lempar kamu. Ini harus agak jauh ya. 1, 2, 3. Ya nggak keluar. 2, 3. Jadinya kotor.
Yuk, ayo. Tapi nggak apa-apa deh. Nggak apa-apa deh, yang penting ini nggak dapat tarik squishy sampai putus. Udah. Sekarang aku mau pilih yang ini. Cabut nomor. Dapatnya nomor 9. Tarik squishy sampai putus. Oh my god. Selamat tinggal pumpkin squishy. Oke, kita bakal tarik ini. 1, 2, 3. Oh my god. Oh my god. Sayang banget ini. Dibeli mahal loh ini. Bang. OMG. Udah. Sekarang aku pilih ini. Cabut nomor. Dapatnya nomor 6. Rendam squishy. Ini bakal kita rendam. Kita rendam. Kita rendam. Dah. Kan tadi rendam. Wih. Jadinya nggak slow, tapi nanti kalau kering jadi slow. Karena ini basah, jadi pakai alusnya ya. Ini udah selesai. Sekarang aku pilih yang ini guys. Cabut nomor 5. Coret squishy. Aku pilih yang ini. Udah selesai. Sekarang aku bilang ini. Semoga gak dapet yang ekstrim. Cabut nomor. Dapatnya nomor 8. Free. Yes! Free, gak diapa-apain. This is a lucky. Yes. Sekarang aku pilih yang ini. Cabut nomor 4. Dapatnya nomor 4. Tusuk squishy. Robek aja dulu. Masa gitu? Tuh, 2, 3. Kepada Sate. Jadinya robek. tapi untung aja nggak Tuh, ininya belakangnya robek juga. Selesai. Sekarang aku pilih ini. Cabut nomor. tuh. Dapatnya nomor 2. Jepit squishy di pintu. Udah kejepit ya. Tapi kita jepitkan, tutup aja. Ya, tutup. Yuk. Gak bisa. Ada bekasnya. Tapi nanti ini balik lagi kok. Tapi jadi jorok. Selesai. Sekarang aku pilih yang ini. Cabut nomor 13. Dapatnya nomor 13. Lempar 2 squishy dari lantai 2 ke lantai bawah.
Jadi karena kamu pilihnya cuma satu, kamu pilih satu lagi. Oke. Nih. Oke. Ini pertama. Yang pertama. Dan ini kedua. Bread. Ini license ya, Sanki Ellen. Ya guys, kita Lempar satu dulu. 1, 2, 3, lempar. Ah, mana dia? Gak kelihatan. Itu kecil. Tuh dia. Lempar satu lagi. 1, 2, 3. Mana dia? Itu. Wah. Ayo kita ambil. Yuk. Kotor? Masuk ke sini. Ya. Gak apa-apa deh. Anyeta. Udah. Sekarang aku pilih ini. Cabut nomor dulu.